Welcome to Kingdom of Arakan TV. মিয়ানমারের প্রতিনিধি দল, তারা ইতিমধ্যে টেকনাফের যে মিয়ানমার টেকনাফ যে জেটি ঘাট, সে Bangladecór 9ta bazi aiccé diya. Tuáñra hailla hoiyé de tabbeye thiañ hábai, Marshal Fatara tabletor thiañ hábaire manúic loiyaré hoiyé de. Thiañ deháiyaré loiyaré hoiyé de Marshal Fibiya. Zasór zibá dehór, kutfinna dehór diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedukkún asó beggúnoré salam de dile dua hás gorí onorár montú aijja aigiyói beci báiyain perecanir hóbor loi onorár montú aigiyói. Sad news eri, breaking news, sad news. Alhamdulillah, Allah taala onorár montú aná bái di, fura Rohingya zatir montú aná bái di, yiánor mazé beca beci cúkuriya báiyain. Eçé zedún abas di, zedún abas tulir iín Rohingyar hókolla, Rohingyaye cánti faibolla, Rohingyaye honnát zaile nejat faibo de yián saibolla saidde báiyain. Eçé honikkaye dhor manúic óibolla, honikkaye bála manúic óibolla noó báiyain. Rohingyar bálai honnár óibo de, burai honnár óibo de, yiánoré forok gorí dibolla onorár montú aigiyói de. Toi duniyar mazé zedukkún activist, zedukkún Rohingyar murubbi ókkol asé, beci báiyain de Rohingyalla ham gorér, kiyé de asé Rohingyalla faidalla gorér, ar kiyé de asé Rohingyare besiyaré foicá horí hamaibolla surut gorér, ar kiyé nam tuwaibolla gorér, báiyain. Aijja kessú mostekil onoráre fura Rohingya zatir zedún niki Bangladecór kemfor mazé asó, ar bidec, Saudi Arab, Malaysia, Australia, America, zedún decór mazé añára Rohingya zati asó, cúndor gorí fúniyo báiyain. Toi Rohingya zatir uore ehón soledde mamala iínor uore tuáñra kessú bec kom gorí kua gorí no faro no báiyain. Toi eçé Bormar bútore ehón ki gorédde, ki goittó saádde, sádharan aikkafor hodún mozolum maa boinaindóre uore Mogé de militariye ki gorédde, onorá yián no dekón né soké. Híin dekí baade yó aijja, goto haliya aijjar bútore ziín niki mamala eçé goittó saár, Rohingyar hodún báiyainde hodún dalali goríbolla ziín cesta gorór. Tóile onoráre kessú aññí hotá fúnaiyum, kessú de asé, incáallah onorá fúni faribá. Toi añárar uggúa murubbi sábe cúndor gorí onoráre buzái diyé, onorá cúndor gorí fúni faribá. Toi hotá hoibar agottú aññí hotá lamba no gorí, lamba goríbar agottú de asé age hotá fúni felo. Fura Rohingyattú Bangladecór kemfor mazé zedún maa boinain baf báiyain asó, onoráttu cúndor gorí damakor sáte fúna foribó hotá iín. Buzí faijjó né? Toi iín fúno, fúnaiyóre baade entú tuáñráre bidi bidi deháiyum. Bormattú manúic loi zaibolla, refugee loi fargaraibolla aiccé de híin tuáñráre deháiyum. Ar bái, añárar murubbi sábe hoi ki hoiyé de íba yián onoráre fúnaiyum. Toi incáallah onorá fúniyóre baade ehsas gorí faribá. Onorá hoibar agottú, hotá hoibar agottú de asé onoráre kessú hotá fúnai felai age. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya beggúnore hoó zadde. Ehón Bangladecór mazé fathi uggúa foóñiccé Bormattú. Jaáz yián. Ó manúic nibolla aiccé de. Refugee hodún no loi zane. Refugee 12-14 zon no, Teknaf ot loi giyé de, manúic inoré loi zaibolla, illa hotá hoibolla loi zaibolla, manúic jaáz yián Bormattú aiccé de. Bangladecór 9ta bazi aiccé de. Tuáñra hailla hoiyé de tabbeye thiañ hábai, Marshal Fatara tabletor thiañ hábaire manúic loiyaré hoiyé de. Thiañ deháiyaré loiyaré hoiyé de Marshal Fibiya. Zasór zibá dehór, kutfinna dehór diba ma tabbe ma Marshal Fibiya. Ói Rohingya ókkol gom gorí só, ítar maa bafe kemot asé. Zibá tabbe ma Marshal Fibiya asé, íba zasór Marshal Fibiya né? Bormattú ziín hókumotor manúic aiccé, íinor fúañti Teknaf or mazé Muhammad Shorif aiccé diya. Zibá átot dóri dóri Bormar hókumotor tar baf ókkol, tar maa nai ókkolore tulí diyé na. Bormar hókumore engori tulí dóri diya, áte dóri dóri jaázottú tulí diba íte Muhammad Shorif. Gom gorí só. Bormar hókumotor ICC kurottú basaibálla buli iínoré thiañ hábai loi zadde. Ói Rohingya 40 lak Rohingya kemot asé de báiyain. Refugee ziín zar iínoré thiañ di kini loi zadde tabbeye. Rohingya ziín loi zar iínoré tabbe ókkole thiañ hábai beci thiañ deháiyaré manúic iín loi zadde. Bormar hókumotor ICC kurottú basaibálla. Ehón 9ta baze Borma, Bangladecór 9ta baze Bormattú jaáz yián ehón aiccé diya. Hér Muhammad Shorif zibá asé, tabbe Muhammad Shorif fúañti asé. Kiyá thiañ de tará diyé, tablet biyar ókkole. Rohingyare hótom goredde, Rohingyare kengori hótom gorer hoódde yián tuáñra só, hók faiba né? Ó Rohingya ókkol gairot goró. Gairot ki goró, gairot anot begairot ókkol. Decór bútore asé de begairot ókkol, Muhammad Shorifore lon no foturo. Eé? Decór bútore zira zira itará kuttare lon no fo? Maza mara itará lon no fo tuáñra? Tabbe óiye karkara fúli giya. Mogo suda sokol hondilla sona, zenar fuar. Bormar hókumotor wadi refugee nibolla aicce, tiya de tiya hossa goijjin. Refugee zin loi zare, tala hoito hom bara, refugee ekka saita. Refugee ze zar din, ere añára Mondu elakar hom zagar yar hom farar manúic saita tuáñra. Inore tiya hábaiyare loi zadde Bormare zitai diyar age, ite video banai, beggún ar se gojje así guro tuáñra sabaiye. Iya abbar manúic in tiya hábaiyare, e Muhammad Shahid tabbe ziba así ite loi zaddiya. Buijjó né? Bormar mazé elandor beci asé, bana tumburu tabbi de ekzon asé de no to. Híte yá jahaz ore ehón nota bazaicce diya, hókumotor fuañti diya. Refugee loi zaibolla. Yá Bangladecor nota baze jahaz en aicce diya, di diya na. Cúndor hailla hoiye tuáñra tabbe ekkol Muhammad Shahid báiye, tiya hábai loi zadde hoiye tuáñra tablet beriye. Buijjó né? Ite tiya hábai beci tiya de hái manúic inore loi zadde. Ji báiyain, alhamdulillah, cúkuriya, onora cúndor gorí, bála gorí buzí faijjó no. Manúic keéngorí loi zadde, keéngorí no loi zadde, onorare detail fúnailam. Hás gorí, onora fúni faijjó no. Fura Rohingya zatir mazé endilla zodi goródde óile, tuáñra zodi endilla Mog military dalali tabbe goródde óile Rohingya cánti faibo malla né? Tuáñrar baf maiye tuáñrare keéngorí ore fonda faraiye, keéngorí tuáñra asólote hondilla de honó hók hotá hoilé eçé manúic hóraf ói zagói, kiyólla hoór né? Zar baf dadar nosól zendilla, zar baf dadaye zini hárami háiyore ar zonor dase kufuri gorí hánai, ar zonor zulum gorí, gorib maincóre zulum gorí hána hábai zinore niki fodac goríbo. E hínor fuainde ham ín goródiya. Mog military dalali tabbe goródde. Toi añí hoibólla saidde fura Rohingya zati maa boin baf báiyain ekkánattú cúru tulokka 2 minit lamba óile kilip cúndor gorí fúniyo no. Ín fura koumolla hoóidde, molla halika homodde no, fura koumolla homodde. Ende manúic de loi zar, manúic ín de endilla gorí hozzon zodi fare, 10 10 zon fare, faijje de digile. Ziyán ekkán añárar bisar ICC mazé soler, hín ekkuare faní de bútore ne. Ítara kúci kúci zadde tolla. Ó maa boin, baf báiyain, tuáñra honó ki honó matár mazé honó tuáñrar ki goli giyé de hotá de bazi ól, social media e hotáre zubanore beci control goríbolla saidde héçe yó de hotá honó hóraf neelibo ni. En biyakkol golla tuáñra en maa boin, maa baf, nizor zindigi forók gorí no fare de héilla golla. Tuáñrare kessú kessú thiañ di bóle dalal dabbái miliyóre, tuáñra manúic iín zaito dódde iín tuáñralla fura Rohingya zati zedún kemot asó, tuáñrar ekkuare holla gola añçi de iín tuáñra sóke no dekó niki? Tuáñra iín no dekó? Ar Bormar mazé e Maha Shorif hoódde, ítara tuáñra sóke no, ite ki, ítarattu ki lukitap asé niki? Ite fura koumor holla añçi de, tuáñra sóke no dekó? Tuáñra sóke no há zuan ne? Há? Te ya manúice zodi ekkuare gujjat dóri mozzó dóri damak baza bangori zodi hoódde digile manúic hóraf ói zaibi, manúic biyadob ói zaibi, zaibi goi. Edún maa boin duk fadde, gura 5-6 bosór, 7 bosór ehón duk fadde, ódode lasottú NVC card di, national verification card dóra diyóre manúic Bormar mazé fagar zadde, ó todder biyakkolor fua biyakkol, adanar fua adana, adana ham kella gorór uçá. Tor bafe de tuáñrare de cúbbo gorí zonom no de hás gorí. Cúbbo gorí zonom dito buli Maha Shorif fara hoiddin. Cúbbo gorí zonom dito buli tui Mog military, Mog de military tabbe dalali no goitti beça tui. Begairotor fua begairot, tui de corom sara maincór fua beça tui. Kiyólla goródde? Manúic, manúic ore thiañ foicá dahái ore, gorib gorib maincóre, inde añára Rohingya zati inde thiañ dile, maa udda di félaibo, bon udda di félaibo, hodune hodune. Buzí faijjó né? Lo zo zo, ya soba. Ore aikká mazé doli félaiye saf gorí. Héçe yala kessú gorib maincé bañca maribólla, bañc kinibólla, gas kinibólla, kessú tura mura kiner de hín, e Mog de military hín dóri dóri gunare loro. Tuáñrare in tuáñra hontu ainne diye tuáñrare. Ar héçe kessú manúic ar Rohingyar murubbi ókkol zaiyóre zodi thiañ foicá dibolla zaito sadde, héçe yó zaito no der. Hín niki Bormar mazé cánti gorí manúic loi zadde, tuáñra sokor mazé ki mara do niki sokor mazé? Há, tuáñra niki tuáñra sok? Há? Zindigi bór táki ere lasottú tuáñra to ódode ere kemot tá óile ere dakala ore. Hé, begairotor fuain ókkol, tuáñra Bormattú, Bangladecóttu, Malaysiar mazé, giyar mazé, Bangladecór mazé ere bullo ere mari loi zadde, begairotor fuain ókkol, tuáñra Mogor fuain ókkol, Hindur candalor fuain ókkol, tuáñrattú ahol nai, tuáñrar baf mai tuáñrare doroni doroni beci corom ar háiyar faní no de. Tuddire háramir fóda ókkol, hárami ham kiyólla goríbolla sai táikko de, fura koumor holla haçibólla kiyólla sai táikko de uçá. Goru sudar ba goru suda. Maincóre bálai gorí no faille burai no goris né tui? Tor ekzonolla tor fet bóraibólla fura koumor holla kiyólla haçar de uçá? Há? Hétolla hoitó saidde fura Rohingya zati, baf báiyain, maa boinain, tuáñra gom gorí aijjó fúñci zogói. Tuáñra aijjó fúñci zogói, tuáñra entú dekíba, bot loiyóre manúic nito aiccé, tuáñra dekíba, tuáñra deháiyum. Hotá buijjó né? Te añárar háfez Kobir sábe cúndor gorí buzái diyé tuáñrare yá. Hotá buijjó né? Cúndor gorí hotá iín fúno. Hé, engán Allah taala tuáñrare corom háiya, háiya corom hoó de engán tuáñra no de, tuáñrar baf maye tuáñrare keéngorí fuçáiye. Tuáñrare háramir nosol di di, tuáñrar maar fúañti giyé de yá, tuáñra héndilla háramir fóda cóiye de tálla. Hétolla fura Rohingyar koumore holla haçibólla, maincór beggúnore holla haçi tui ezzon cánti, cánti tuwar de. Cánti tora, tui bicí din basi no faribi, sai ták tui. Tui bicí din basi no faribi. Incállah, tora cúndor gorí zuban afor. Bicí din basi no faribi, tui fura koumor holla no haçis. Eddúr gom ói zagói, tui gom óile mane, gom no óile tor uore ki obosta solibo dekí, ma córiffa, dawal ba dawal, tabbor ba tabboi. Tui sai ták tui. Maincóre tiañ foicá di di, sur gorí sur gorí manúic loi zaibolla kiyólla aiccó de. Ó, itarare Mog military di de, ICC mazé eçé yala thaim di thaim di táikke de, hín basaibolla cesta goródde niki, uitará untú thaim der. Baade ite Bormar Min Aung Hlaing e thaim loi loi táke, tui entú yá manúic far gorai far gorai, uitará thaimor bútore far gorai félodde niki, gorur ba goru. E haiwanor ba haiwan. Ma córiffa bolotor gadar ba gada. Hotá de ódode lori zagói. Gom, gom gorí hoiyum bóli dila. Ódode hotá de lori zagói. Gadar ba gada ókkol tuáñrattú ahol demage en fundu gola óiye uçé. Hé? Kiyóre Min Aung Hlaing ere tuáñrar maa boinaindóre beggúnore bára dila niki? In tuáñrar baf niki? Tuddí corom sára, tuddí begairotor ba begairot. Í ma córiffare hoóidde, ma córiffare, ma córiffare, gadar ba gadare hoóidde, Mogor sudar fuare hoóidde. Fura Rohingya zatir baf báiyain, maa boinain, Allar waste please tuáñrar átot fót dóri, tuáñrar laásottú bisar faibar thaimor mazé tuáñra endilla, endilla zongole tongole no zaigói, Bormar mazé. Tuáñra héçe zaiyóre, héçe zaiyóre tuáñra zar zar góror mazé tará tará zaite dibo de, jára furón kuli gori félogói. Honó zodi security sára, yunor fóos sára, honó ekkán zoór zodi gile, hé? Tuáñrar héçe háin nai, ó zodi héçe to tuáñra lori lori ar theng lariyóre aibár, héçe zaile, ó bazi tuáñrare ki hoitám ore? Só, ar noóile tuáñra zaibolla, ziín zaibolla sór, óre só, aikká hon mazé ziín niki maa boinaindór gór báñgi giyói, kessú gas gusala, bañc gas kina di, tará dóri dóri óre rimani mazé, giya gañrator mazé gólai di ruwa. Toi hín niki Ruáingga loi zadde? Tuáñra Ruáingga hín loi dibar agottú age héçe Ruáinggar IDP kemot adde, giya mazé asé de, hínor age zar zar gór mazé tará tará mazé de gobo gorur fa goru. Maa córiffa bolot. Gadar fa gadar hín sóbo no dehó tui, manúic kiyólla loi zaite aiccó de ere. Tuddí jahannamir fuain ókkol. Tuddí dalal sami sudda háñtor fuain ókkol. Corom nai ni tuáñrattú? Háiya corom nai? Tuáñrar maa boin dila niki Mogoré de military de? Engori gom ói giyói de tui. Hár báiyain, Allar waste please maf gorí diyo báiyain, ere hotá hoibar somot iín uçíle hotá lori zagói, damak lori zagói báiyain. Endilla begairotor fuain táile tuáñra cánti faibo fán lage né? Endilla háramir fuain, endilla tabbe dalalor fuain tákile tuáñra cánti faiba né? Tabbe dalalor fuain ere Bangladecor kemot goli félaiye. Inde uitará thiañ di di goru bala fán balar, bolod goru, bolod goru bala fán balar. Kemor mazé ere asé, tuáñra dekí bala faiba. Noóile yar age no dekó né tuáñra, duare duare zaiyóre. Ar zon zale zaibo, tui no zaibi né? Alar bolod gorur fuain. Ruáingga bóle Ruáinggar mar feçottú Ruáingga dhek mare. Ate só gusai óre manúic óre maa boin óre jahannamor kuar mazé gola dibolla. Ítara bul loi loi Bong military fúañti duñrer. Tuddí zenar fuain ókkol, Mog zenar fuain ókkol. Corom no lage né uçai? Fura koumor holla haçi gola sódde. Allah taala fura Ruáingga zati maa boinain baf báiyain beggúnore cántir mazé rakók. Ar zedún báiyain de aikká for maa boinaindolla mehénnot goijjó, mehénnot gorór. Incállah next video mazé tuáñrare ziín gorí faijjí, incállah, incállah daháiyum tuáñrare. Aidde háliya video goijjó de tuáñrare cúndor gorí dahá diyum. Hára hára ki goijjé de, ki modot goijjé de, incállah. Fura Ruáingga zati zedún maa boinain baf báiyain de zedún murubbi ókkole aikká for kemalla modot goijjé de báiyain, Allah taala tuáñrare háir afiyotor mazé rakók, tuáñrar hañbani sehotor mazé Allah borkot douk. Bec kom óile maf gorí diyo. Bidi bikká bari bari gorí goríbolla saidde lamba ói zagói de tolla. Te next video mazé hoi aiccúm incállah. Zedún báiyain de añár video re fúno, like, share goró de báiyain, ekkana oinno báiyain de fúnai dibálla, foóñsai dibálla cesta goríba deri. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.